Aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Hayatımızda biñlerce çeçek bar, amma gül başqa. Millionlarca insan bar, amma dost başqa. Milliarca ay bar, amma Ramazan ayı başqa. Bu mubarek aynıñ künleri sizlerge ve sevgenleriñizge sevinç, göñül raatlığını ketirsin. Vatanımız Qırım toprağınıñ adaletine qavuşmasını tezleştirsin. Oraza ibadeti ise cemiyetke teñlikni temin etsin. Oraza bizim halqımızğa Allahnıñ rahmet ve mağfiretini qazanmağa nasip eylesin. Tutqan orazañıznı Alla qabul etsin, hayırlı iftarlar olsun, sevimli halqım. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Eşhedü en lâ ilâhe illallah Eşhedü en lâ ilâhe illallah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu akbar, Allahu akbar, La ilahe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı teleseyircilerimiz, Allah tutqan orazalarıñıznı qabul etsin ve cümlemizge Rayan qapılarından keçmege nasip eylesin. Bugünki Ramazan bereketi programmasında bizler Orazannı, Ramazannı fazileti ve emiyeti, tarihı aqqında subetleşecekmiz. Ve men sizlerge bugünki musafirimizni taqdim etmek isteyim. Bu bizim ürmetli ocamız, daimiy ocamız Suleyman oca Hayrullayev. Esselâmu aleyküm, Suleyman oca. Aleyküm selâm. Seyircilerimizge de şunı hatırlatmaq isteyim, telefonlarnı açıñız, subetimizge hoş oluñız. Suleyman oca, yani biz bilemiz ki, musulmanlar içün er bir ay emiyetli. Ya Ramazan ayı öyle bir ayrı bir emiyetke malik. Onıñ, bilesizmi, bu ay diger aylardan ayrıla. Ramazannıñ tarihını ve faziletini añlatıp beriñiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allağa çoq şükürler olsun ve selâtlar ve selâmlar olsun bizim Peyğamberimizge. Alla Subhana ve Teala Quran-ı Kerimde dey, Kimer şeylerge Alla Subhana ve Teala bir faziletler bere. Peyğamberimizin, bütün olğan peyğamberlerin, oların da bir, bir-birine baqıp, oların da faziletleri bar. Ve ayların da faziletleri bar. Allah subhana teala Quran-ı Kerimde dey, Allahta 12 ay ve ondan da Ramazan ayı. Ne vaqıt Ramazan ayı tarihnı özüne aldı, tek bunı Allah bile, lâkin Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, Allah subhana ve teala, o da eñ büyük faziletleri, Ramazannıñ faziletlerinden, Allah subhana ve teala bu ayda bütün olğan kitaplarnı yiberdi. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Allah subhana ve teala kiyatlarnı İbrahim aleyhisselâmğa birinci, yani birinci Ramazan, Ramazannıñ birinci, eñ birinci gecede Allah subhana ve teala oña yiberdi. Ve Tevrat kitabını Allah subhana ve teala altıncı Ramazan ayında yiberdi Musa peyğamberimizge. Ve Zeburnı Alla subhana teala on ikinci Ramazan ayında yiberdi. Ve İncilni Alla subhana teala 18 Ramazan kününde yiberdi ve Quran Kerimni on dört, on dört kününe Ramazan ayında Alla subhana teala yiberdi. Alla subhana teala eñ güzel kitaplarnı ve ve özüniñ kitaplarını Bu ayda yiberdi. Bunıñ pek balaban manası bar. Çünki bu ay Allah, Allah'ın yanında pek, yani, pek müim ve pek muqaddes aydır. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, birinciden, Allah subhane teala bu ayda oraza tutmaya emir etti. Çünki oraza tutmaq o pek balaban ibadettir. İnsan Allah'a yahşı ameller yapıp Allah'a yaqınlaşa. Ve günahlar yapıp insan Allahtan uzaqlaşa. Ve Ramazan ay o qadar büyük aydır, bu ayın içinde çoq güzel ibadetler bar. İnsan bu ibadetlerni yapıp Allah'ın ögüne yaqınlaşa. Ve Allah'a yaqınlaşsa, Allah onı sever. Allah onı sevse, insanın bütün olğan ihtiyaclarğa yardım olacaq, yardımcı olacaq. Ve insan etken dualarğa Alla subhana teala ebette olarğa cevap verecek. İnsan Allahtan uzaqlaşsa, qollarını köterse, yardımcı, yardım Allahtan sorasa, Alla subhana teala oña yardımcı olmaz. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dey, İnsan yolcu olıp, insan yolcu olsa, Alla subhana teala onıñ duasını qabul ete, insan yolcu olsa. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir misal ketirdi. İnsan yolcu olıp, qollarını kötere dey, Ey Allahım, ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim soray, lâkin Peyğamberimiz dey, Nase Allah oña cevap verecek? Onıñ aşı, aşağan aşı aramdır, içken suyu aramdır, giygen rubaları aramdır. Nase Allah subhane teala oña cevap verecek? Onıñ içün Bu Ramazan ayı Alla subhana ve teala, bilemiz, eñ, eñ balaban faziletlerden Alla subhana ve teala cennet qapılarını aça ve cehennem qapılarını qapata. Bunıñ manasıdır, bütün olğan ibadetler bu ayın içinde insannı bu, bu qapığa, yani cennet qapılarğa kirsetecekler, inşallah, sebep olacaq. Çünki insan qıyamet kününde Allah'ın ögüne tursa, birinci suali olacaq, Sen namaz oqudıñmı? Sen oraza tutunmı? İnsanıñ cevabı Ya, ya Rabbim, oqudım olsa, Allah subhana teala onen laf etmeye başlacaq ve onı esaplacaq. Lâkin insan namazsız, orazasız, aslında dinsiz Allah'a kelse, Onıñ olacağı, men qorqam, ne onıñ olacağı olacaq. Çünki Alla subhane ve teala bu insannen aslında laf etmeycek. Ve bu Ramazan ayı aslında onıñ çoq, pek çoq büyük faziletleri ve eñ büyük fazileti Alla subhane ve teala bütün insanlarğa doğru yol kösterip içün Alla subhane ve teala Quran Kerimde yiberdi, Quran Kerimni yiberdi. Ve Alla Quran Kerimde dey, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayında Alla subhane ve teala Kur'an Kerimni yiberdi. Ve bu ayda Alla subhane ve teala bir gece yaptı. Bu geceniñ yani manası ve yani yeri biñ aydan güzeldir. O, Qadir gecesi. Alla subhane teala bu ayda pek çoq insanlarğa imkâniyet berdi Allah'ın rizayı içün qazanmaq, cennetke kirmek. Çünki Alla subhane teala cennet qapılarını açqan soñ ve cehennem qapılarını qapatqan soñ, qıçırğan insan dey, Ey, güzel ya ve yahşı amellerni, yani Allaha itaat yapmağa istegen insan aşıq buna. Alla subhane teala Quran-ı Kerimde dey, Ve sari'u ila mağfiretin min Rabbikum ve cennetin arduha's-semavatu ve'l-ardu uiddet lil-muttaqin. Allah dey, Allah'ın mağfiretine aşıqıñız ve Allah'ın cennetke aşıqıñız. Misal içün, şimdi biz bilsek, bizim yaşayışımız, bizim hayatımızda bir şey olsa, yani bir şey güzel olsa, insan ona aşıqa. Misal içün, balası doğulsa, o aşıqa, evlenmeye istese, aşıqa, para qazanmaya istese, aşıqa. Er şeyge aşıqa insan. Ve Alla subhane ve teala dey, Allah'ın mağfiretine de öyle aşıqıñız. Ve cennetke de aşıqıñız. Cennetin o, cennet o qadar balabandır ve o qadar büyüktir, yani yerin ve kökün olğan onıñ masafasınıñ oğa oşay. Allah subhane teala kimge onı azırladı? Tek kim Allahtan qorqa. Allah subhane teala olarğa cennetni, bu cennetni azırladı. Ya qorqan insan Allahtan kimdir? Kimer vaqıt insan dey, men Allahtan qorqam. Menim menim imanım yürektedir. Lâkin bunı biz duymayıq. Ve biz buna inanamız. Lâkin Allah subhane teala insanın yüregine olğan şeyni o insandan da güzel biley. Ve insan men Allahtan qorqayırım dese, bu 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 şey yani insanıñ amellerde körünmeye kerek. Misal içün insan dey, men Allahtan qorqam, aram şeylerni bu insan aşarmı? Yoq ebet. İnsan dese, men Allahtan qorqayırım, bu insan raqı içermi? Yoq. Bu insan bir şey bir şey hırsızlarmı? Yoq. Birisiniñ canını ağırtırmı? Yoq. Ve insan dese, men musulmanım dese, men müminim dese, soñ bu insan namaznı taşlarmı? Yoq ebet. Bu insan orazayı Oraza vaqıtta, Ramazan ayında orazayı bıraqırmı, tutmazmı? Ebet yoq. Onıñ içün insan, kim dese, men Allahtan qorqayırım, bu şey onıñ üstünde körünecek. Ve insan, men musulman dese, bu şey onda, onıñ üstünde körünecek. Çoq, çoqusı dey, men sevmeyim, insan dese, men musulmanım ya da, yani, bir ibadetlerni böyle körsetip yapsa, imanıñ seniñ yürekte ve iman etip saqlanıp ibadetlerni yap. Yoq, bu bu şey doğru degil. Çünki insan, Alla subhane ve teala Quran-ı Kerimni bize yiberdi ve bu Quran-ı Kerimde bizge Olğan vaciplarnı, farzlarnı, emirlerni Allah onda körsetti. Ve men onı yapsam, yani bunıñ manası men Quran Kerim boyunca yaşayırım. Men olarnı yapmasam, yani men Qurannı unuttım. Süleyman oca, ve şunı da sormaq isteyim, ya oraza tutqan insan nasıl edeplerge ve sunnetlerge uymaq kerek? Birinciden, insan oraza tutqan vaqıtta sabırlığa ögrene. Soñ insan oraza oraza tutqan vaqıtta Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sögünmeye yasaq yaptı. Yalan aytmaya, yani aslında sögünmeye ve yalan aytmaya bu aramdır, olmay, yasaqtır. Lâkin bu Ramazan ayında daa da yasaqtır. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi bir hadiste, Kim yalannı qaldırmadı ve kim yaramay şeylerni, günah amellerni qaldırmadı, Allah'ın ihtiyacı yoq bu insanın aşnı, suvunı bıraqmaq içün. Yani bu insan, Allah subhane ve teala ihtiyacı yoq bu insan aşnı ve suvunı bıraqsın. Çünki oraza bu özüni bir şeyden tutmaq. Biz oraza tutamız, Allağa şükür, aşnı, suvnı bıraqtıq, ona onı aşamayıq, içmeyik, özümizi bir şeyden tutayırıq. Böyle da biz özümizi günahlardan tutmaya kerekmiz. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Kim oraza tutsa, ona sögünmeye ve yaramay laflarnı aytmaya olmay. Ve kim da orazayı tutsa, oña cail, yani caillikten dinimizge yaraşmağan amellerni qaldıracaqtır bu insan. Oña o şeylerni yapmaya olmay. Ve oraza tutqan insanğa bir şey, birsi bir olmaycaq laf aytsa, ya da, misal içün, ursa, iterse, bu insanğa kerek aytma, men orazalım. Bu, yani, bu insan bu şeynen körsete, meni tiyme, menim orazamı bozma. İnsan oraza vaqıtta sögünse, günah amellerni yapsa, onıñ oraza, oraza sayılıy, lâkin sevabı az oluy. Onıñ içün bu şeylerni bilmeye kerek. Çoq sağ oluñız, Suleyman oca. Sağ oluñız, böyle güzel şeylernen bizlernen paylaşqanıñız içün. Kerçekten de pek tesir etesiñiz. Biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim bugünki Ramazan bereketi programmamız ise devam ete. Ve bilesizim, er bir musulman içün Medina şeeri pek emiyetli. Medina şeerine Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimni endirilgen edi. Ve anda, Medinada bir arqadaşımız yaşay, özü İslâmnı qabul etti, onı Abdullah, şimdi Abdullah Şisterov, ve tünevin Medinada bizge güzel bir, öyle bir tileklerni yolladı ve Medinada olğan müitnen bizlernen paylaştı, keliñiz, seyir eteyik. Хотел бы сказать, что соблюдение поста, э, оно немного отличается здесь, в Саудовской Аравии, в частности в Медине, городе посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Во-первых, световой день немного меньше, приблизительно на 3 часа, чем у нас в Украине и в Крыму. Во-вторых, температура воздуха немного выше, около 45 градусов, что э, вызывает определенную жажду. Но, в общем, соблюдать пост легче, по той причине, что все общество и все мусульмане выполняют это великое поклонение, тем самым помогая друг другу. А, но э, следует отметить, что мы все поклоняемся Всевышнему Аллаху, и вся земля находится в Его власти. И где бы мы ни были, в какой бы стране ни находились, мы должны одинаково стремиться к его довольству и одинаково хорошо стараться соблюсти его религию. Будь то мы находимся здесь, в Медине, либо же мы находимся в Крыму, либо же в Украине. Хотел бы отметить, что Крым особо дорог для нас, для всех мусульман Украины. В свое время из Крыма мы узнали о религии Аллаха. Многие крымские мусульмане донесли до нас призыв этой религии. И наши сердца неразрывно связаны с этим благословенным местом. Просим у Всевышнего Аллаха, чтобы дал. дал мусульманам вновь величие и вновь свободу, чтобы они смогли исповедовать свою религию так, как и раньше. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. The final prophet and his family. Böyle arqadaşlarımızğa maşallah dep aytamız. Ve şimdi bizlernen Bahçisaray şeeri bağlandı. Bugün Bahçisarayda, altıncı mikrorayonda Bahçisaray camisinde iftar keçirile. Keliñiz, andan da levhalarnı seyir eteyik ve yerli cemaatnen bağlanayıq. Selâm aleyküm. Mına köremiz ki, bayağı insanlar toplandı. Alla qabul etsin deymiz. Selâm aleyküm, eşitesiñizmi meni? Ey, selâm aleyküm. Yani Ramazan sevinçinen nasıl paylaşa bilesiñiz? Nasıl duyğularnı is etesiñiz? Mına bizde musafirimiz bar, Rizvan ağa. İşte o siziñ suallerıñızge cevap berer. Demek, Ridvan ağa, paylaşıñız Ramazan duyğularınen, yani bu künler nasıl duyğularnı yaşaysıñız? Elhamdülillah, Ramazan ayı mübarek olsun, epimize mübarek olsun. Ramazannıñ özüniñ bir özelligi bar, cemaatımızı birleştire, böyle iftarlar keçirmege, ebet, duyğularımız büyük bir seviyede, inşallah, quvanamız, Allah Teala qabul maqbul eylesin, böyle Ramazanlarnı çoqça körmege, böyle niyet. Ya siziñ fikiriñizce, insan, Qırımda yaşağan insanlarnıñ arasında oraza tutqanlar artar, çoqlaşamı ya da eksilemi, nasıl siz tüşünesiñiz? Şahsiy tüşüngen kibi, er yıl iftarlar keçiremiz mına bu mübarek cami azbarlarında. Vaqa köre, ebet, şükür Allağa, milletimiz çoqlaşa, iftarlar çoqlaşa, yaşlar ve adamlar ziyade ola, kim sarılalar öz dinine ve bu mübarek Ramazan ayında oraza tutmağa çoqusı aveskârlar, şükür Allağa, künden-kün öse, arttıramız. Şükürler olsun! Ve soñ olaraq bizim seyircilerimizge ne aytmağa ister ediñiz? Seyircilerge ne aytmaq ister ediñiz? Seyircilerge? Bismillâhirrahmanirrahim. Seyircilerge ne aytayım? Ürmetli cemaat, oraza tutmağa qıyın degil. Onıñ içün qorqmañız. Buyurıñız. Natalya bir qanun bergende, özüñ qolunıñ imkânlarını bile. Qudreti nege yetecek? O sebepnen, insanlar qorqmañız ve bu ibadetni yerine ketiriñ. Çünki bu pek büyük ibadet. Allahtan onı ayırıp. Alâ ayta, to est bu ibadet içün men ayrı sizlerge bir cevap berecem. Bunıñ içün siz özüñiz içün yapasız, lâkin oraza menim içün ve bu oraza içün men sizlerni elbette quvandıracam qıyamet künü. Çoq iş olduracamız ya da qıyın olacaq, sıcaq olacaq, qıyın degil. Mına, menim balalarım doquz yaşındaki, on bir yaşındaki balaçıqlar ola, a büyük kişi daa da eyice ola, inşallah. Maşallah sizge, Allah qabul etsin. Sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün, keçirgen iftarlarıñıznı Allah qabul etsin. Ve şükürler olsun, bizim seyircilerimiz bizlernen daima bağ tutalar, bizlernen bağlanalar ve Neon bizim qadimiy Bahçesarayda qadimiy Tahtalı camisinde de iftar keçirildi ve keliñiz andan da bir meraqlı levhanı seyir eteyik. Ya hayra şuhur. Ramazan ya Ramazan, Ramazan ya Ramazan, Ramazan ya Ramazan, Ramazan ya Ramazan. Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah. Исламские ученые говорили, что самое лучшее, что можно совершать в месяц Рамадан, это кормить людей и читать Коран. Поэтому, дорогие братья и сестры, кто хочет поучаствовать, э, насколько я знаю, по всему Крыму проходят такие ифтары, принимайте участие в них, иншаллах, и зарабатывайте как можно больше саваба в этот благословенный месяц. Ramazan ya Ramazan, Ramazan ya Ramazan, Ramazan ya Ramazan. Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah. Tekrar maşallah aytamız, Alla qabul etsin. Ve bizlernen bugün Türkiyede bağ qurdı, İstanbulda yaşağan bizim vatandaşlarımız ve oquğan bizim semetdeşlerimiz bugün anda iftar keçireler. Biz olarnen bugün bağ qurdıq. Şimdi men sözüni öz bizim meslekdeşime Emine Halilge berem. Selâm aleyküm, aziz vatandaşlar! Selâm aleyküm, Qırım! Selâm aleyküm, studiya! Birinciden, er kezni Ramazan ayınıñ başlanması ile hayırlamağa isteyim. Ve biz bugün İstanbuldan bağlanamız yayınımızğa. Şimdi biz bulunğan yerde birinci, yani bizim çekim yapqanımız, çıqarğanımız iftarlardan birincisi bugün qırımtatarlarnıñ toplanğan bir iftarı ve bu yerde diaspora degil de, yani özümizniñ qırımtatar talebeleri, mında çalışqan insanlar, mında yaşağan insanlar toplanıp öz aralarında iftar yapmaqtalar. Ve bu iftarğa tahminen yüzge yaqın insan toplandı. Men şimdi iftarğa kelgen musafirlerden birini, Asan beyni davet etmege isteyim sözge. Selâm aleyküm, Asan bey. Aleyküm selâm ve rahmetullah. Ramazanıñız hayırlı olsun. Sizge de hayırlı mübarek olsun. Sağ oluñız. Mına şimdi bu yerde bizim qırımtatar cemaatı toplanmaqta, toplanğan buluna ve iftarlarını yaptılar, aş aşamağa başladılar. Sizce, ne ne içün müim böyle bir umumiy iftarlar, ne içün kerek, olarnıñ emiyeti nede? Umumiy toplant, yani iftarlarıñ emiyeti, yani bir qaynaşma ve tanışma amaçlı, hedefli olması kerek. Em de biz de, yani başqa diyarlarda olduğumız içün tanışamız, bir-birimizni tanıymız, yani bilmek içün toplaştıq. Em de Ramazan ayı bir rahmet ayıdır, onıñ içün bu böyle bir toplantılar da güzeldir, bir çaredir, imkândır. Asan bey, orazanıñ müimligi nede? Ne içün oraza tutmağa kerek? Nasıl bir faydaları bar? Yani müimligi, eñ başta bu Allahnıñ bir emridir ve Allah bu ayda bir çoq şey musulmanlara vaad etmektedir, söz bermektedir. İşte, Ramazan ayı Quran ayıdır, birinciden. Yani İmam Bakir öyle bir söz ayttı, Er şeyin, er şeyin bir baarı bardır, Qurannıñ baarı da Ramazandır. Yani onıñ önemli, yani bir taraftan rahmet yani ayıdır, cennetin qapıları açılır, şeytanlar zincirle, zincirlenir ve Alla tamamen bir imkân açar, yani başqa şeylerden uzaqlaştırır bizni. Böyle toplaşuvlarnıñ kerçekleşmesi içün, sizce, pek çoq zamet kerek olamı ya da böyle insanlarnı toplamaq asılda qolaymı, sizce? Yani qolay derken, yani Ramazanda daa qolaydır. Bu bir, yani nasıl desem, buluşma em de, nasıl desem, Ramazanda daa qolaydır bu işler yapılması. Normal başqa künlerde bu işni yapmaq pek de qolay degil, qıyınca. İnsanların teessuratları nasıl bugün siz köresiñiz? Teessuratları, maşallah, baya bir kelgenler var, işte, pek memnunlar bu taraftan, yani, bu şeyni organizasyon etkenlerge de teşekkür etmek isteymiz epsiler olaraq. Ve eñ soñ olaraq sizden Qırımğa ne ayta bilesiñiz, andaki vatandaşlarımızğa Ramazan ile tilekleriñizni ayta bilesiñiz? Ramazanıñız mubarek olsun, Allah hayırlı işleriñizni qabul eylesin. Yani, yahşı qalıñız, sağlıqnen qalıñız, epileriñizge selâm aytaman. Sağ oluñız, Asan bey. Şimdi ise men bu teşkilâtlandırğan, bu merasimni, iftarnı teşkilâtlandırğan Lüman beyge söz bermege isteyim. Buyruñız, Lüman bey. Ramazanıñız hayırlı olsun, birinciden. Birinci sualim şöyle, qaydan çıqtı böyle bir fikir, bir kere insanların Ramazan ayında iftarğa qırımtatarlarnı toplamaq? Fikir aslında çoq basit çıqtı. Dün ofiste beş kişi bizim qırımtatarlardan oturıp, böyle bir fikrimiz keldi, iftar yapmağa. Baqtıq ki, yarın pazar künü, uyğun bir kün. Dedik, er kese haber verelim ve bu işi yapalım. Bir kereden yüzden ziyade insan topladıñız. Nasıl yapa bildiñiz bunı? Valla, herhalde, bunı baya bir enerjili başladığımız içün bu enerji de bu insanları bir araya getirdi. Aslında çoq seviniyoruz ve belirli bir zamanda biraz da tereddütimiz oldı, acaba bu qadar insan kelirmi, amma çoq mutluyız. Vaqtımız bite eken, onıñ içün sizge söz beremiz, endi Qırımda yaşağan vatandaşlarımızğa öz tilekleriñizni, Ramazan ile bağlı sözleriñizni ayta bilesiñiz. Bütün halqımıza, bütün milletimize hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Her kes dinimize, kültürimize bağlı qalsın ve bütün dünyadaki qırımtatarları bir-birini tanısın, desteklesin. Birlikte biz çoq güçlüyüz. Sağ oluñız, Lüman bey. Böyleliknen, İstanbuldan bağımıznı bitirmek mecburmız. Bütün Qırımda yaşağan halqımızğa, başqa yerlerde yaşağan qırımtatar halqımızğa selâmlar aytamız ve Allah Taalâ tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni ve dualarıñıznı qabul etsin. Sağlıqnen qalıñız. Studiya. Çoq sağ oluñız, Emine hanım. Bizim programmamız ise soñuna keldi. Men ise şunı aytmaq isteyim, Allahnıñ rahmeti, bereketi siz ile olsun. Qalpleriñiz nur ile tolsun, dualarıñız irmaqlar kibi aqsın. Etrafıñız samimiy ve vetanperver insanlar ile tolsun. Bu künleri yapqan işlerniñ hayırı, fazileti sizge qat-qat arttırılıp qaytarılsın. Allahnıñ emanetinde qalıñız. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster, lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey, Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim, bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol.